Sidadaun sira preokupa ho liña internet iha Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Dili. Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Dili daudaun ne'e labele halo atendimentu ba sidadaun sira ne'ebé mak atu trata dokumentu ofisiál sira, tanba liña internet falla, maibé funsionáriu sira kontinua simu dokumentu husi sidadaun sira. Nune'e sidadaun sira sente preokupadu tanba sira lakon tempu ba trata dokumentu, maibé la iha atendimentu, tanba ne'e sira husu atu hadi'a lalais liña internet, nune'e sira bele trata sira-nia dokumentu. La iha atendimentu ba ami tanba liña internet la di'ak, fiu mós monu. Ne'e mak ohin ema la simu ami atu la atende ba ami-nia dokumentus. Ne'ebé dala ruma aban ou bainrua sira-ne'e mak foin atende ami. Se bele mai hadi'a tiha fiu sira-ne'e, ne'e para ba aban, aban ba oin ne'e bele di'ak hodi ema atu sira iha ne'e atende ba ami ho di'ak. Fiu ne'e fallansu tanba dezenvolvimentu be agora ne'e atendimentu hela uitoan, komu fiu ne'e ema hanesan sobu no hamonu hela ba rai ne'ebé fasilita kona-ba atendimentu bee nian, tun hotu ba jam 2. Falla mak ho internet. Maibé tuir informasaun ne'ebé mak GMN asesu husi funsionáriu balun iha Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Dili katak, liña internet ne'e falla tanba kauza husi kompañia ne'ebé hadi'a valeta iha edifísiu ne'e nia oin mak halo fiu liña internet monu hodi implika ba servisu notariadu. Jacinto Fuca, Merenciana Martins, GMN.